İlk çan sesi büün seftä öttü Kirsova küüyünün liţeyin 33 üürenicisinä deyni. İlk klasa gelän uşaklarda büün başladı eni okul yaşaması. Hem onnar inanêrlar, ani bu yaşamak olacek. Хороший. İslää, çünkü şkolada herzaman şennik var. Bu uşaklar büün seftä klasa girdilär. İlerdä onnarı bekleerlär eni davalar. Научить буквы. Üürenecäm okumaa, yazmaa. Научиться чему-то. Рисовать. Üürenecäm resimnemää, primerleri açıklamaa. Научусь читать. Uşaklar taa annamêêrlar, nesoy geçer üürenmäk şkolada. Bu işi onnara yapmaa yardım edecek Sofya Kovalova. Onnar hepsi ayırılêrlar biri-birindän. Kimsä beener taa yalpacık onunnan lafetsinnär, kimsä taa sert, kimsä oynamaa sever, kimsä türkü çalmaa. Onnarlan bilä bän dä bu işleri lääzım yapayım. Sofya Kovalova büünkü günädän edi klas şansora ayaa kaldırdı. Ama bu yılkı klasta en çok uşak var. O hazır herbirini seslemää hem üüretmää. Bu iştä ona yardıma hazır gelmää liţeyin başarannarı da. Bu yıl bizi lääzım tutsunnar akıllarında diil sade üüredicilär, ama ilk klasa gelän uşaklar da. Biz lääzım katılalım hepsi olaylara hem yardım edelim onnara. Bu yıl zor olacek diil sade onnara, kim ilk sıra şkolaya geldi, ama onnara deyni dä, angıları başarêrlar okulu bu yıl. Этот год будет очень сложный для нас, тем более для выпускников. Bu yıl bizä deyni pek zor olacek, onuştan da sayêrım, ani biz lääzım toplayalım bütün kuvedimizi da islää başaralım okulu. Это очень сложно для 12 класса, и я считаю, что нам нужно собраться силами и просто учиться. Kirsova küüyünün Tuzlov adına liţeyindä 370 üürenici var. Bu yıl önemli liţeyin önderciliinä deyni dä. Потому что мы впервые за долгие годы набрали два Bitki yıllardan bu yıl seftä biz iki liţey klası topladık. Onnarın ikisi dä gumanitar klasları. Ama bundan kaarä bizim var 33 üürenicimiz ilk klasta da. Hoş geldilär bizim üürenmäk kurumumuza. Приходит всё больше и больше десятиклассников. Bu yıl Kirsova küüyün Tuzlov adına liţeyi girdi Moldova devletin en kaliteli liţeylerin arasına. Ekaterina Mihaylova, Maya Sadoviç, Alöna Terzi, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.